Aba babaire bombekire aha plots namba 38 hamwe na 40 ahari Jackson Road aha kashozi Makanga. Abeebembezi boorekire ngu okushiisha eki babaire bagyendereire okwombeka omwanya ogw'okureeberamu abarwaire abarikubi ogwa Intensive Care Unit ogurikuza kumaraho biriyoni munaana na n'ezindi sente. Mabare hamwe na Majugo nibagambwa kuba baaguzire omwanya ogu omu buhenda biragiro kikashangwa ngu Mabare akagura eitaka eri aha mugyenzi Dokita Biryabarema kandi we Charles Rwanika akaiha eitaka eri aha mukazi we. Kwonka abakonturakita ku yatandikire okutandika egyo foundation akashanga hariho abantu abatahire omu itaka rya gavumenti batakubaasa kweyongyera omu maisho n'okutaho foundation. Ow'okubanza niwe ogu, ogu enju ya kabiri niyo eri. So kyabatwara wiiki ishatu barugire aha site. Buri kiro eki baari batari aha site, gavumenti ebaire nebashashura buri izooba ahabw'okuba gavumenti contract ekasayiningibwa. Na site bagihandinga obu. Nyakahuma ahamize ngu aba tibarikuza kukaitwa ahabw'okuba bakaza omu itaka rya gavumenti barikukimanya. Ati kandi okupasetinga omu nomanya hariho memorandum of understanding eyasayiningirwe nibakimanya kurungi ngu bakataha omu itaka rya gavumenti bagira ngu gavumenti ku erahika kukozesa itaka ryayo bo beteekateekire okukora ki okuruga omu itaka gavumenti ekagyenda omu maisho n'okuteekaho developments aha itaka rya hospital. Insincerity, some form of dishonesty, non-patriotic way of thinking. I mean, if you love your country, you wouldn't take hospital land because all of us at one stage or the other will fall sick. And when you are sick, you'll need a hospital. Akabafera niwe bo. Taratufezire niwe tukaba turakimanya kwonka turamanya ngu hospital teragira ki Amakuru aga gashakwa Job Namanya.